jaga kawitin titiang antuk pupuh sinom pertama. Titiang, Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Siddham. Rauh maring Bali Dwipa. Inggih mangkin titiang ngaturang kawéntenan Ida Dalem sampun napak iriki ring Bali Dwipané kadi asapunika. Mangungsi genahé asri. Sané punika kaparanin genahé sané daduih mautama tur maning becik-becik pisan kawéntenané. Ring pasisi Bali wénten. Mangkin atur uningayang titiang indik kawéntenan Idané sampun wénten ring pasisi Baliné kadi asapunika. Mantik pada akéh gati. Sakémaon kawéntenané sané kaparanin punika, katumbuhin widawi mentik patang makuéh pisan. Jagat pada kawastani. Genah sané kaungsi punika boya tios, wantah madan, napi adané nika? Jagat Padang kadi asapunika aturan titiang. Nangun pasraman linux. Raris, raris irika genah Ida raris ngwangun pasramané sané dahat luih mautama widawi kabaosang dahating asri pisan. Nuntun sasana panjang. Risampuné wénten pasraman genah Idané sané luih mautama, irika lantas wénten tuntunan Ida ring panjak-panjaké wantah genah sané punika kanggén kadi asapunika. Silané yukti kaguli. Silané sané yukti punika wantah kamargiang antuk para panjak-panjak Ida raris makasami irika. Raris sila yukti kocap. Kasuén-suén genah irika, kabaosang utawi kawastanin raris sila yukti.